Центральный стадион. Алматын жүрегі. Қазақстандағы ең үлкен спорт стадионерінің бірі. Иә, бұл ақпарат жердің үстінде жатыр. Ал егер сәл қазатын болсақ, біз не біле аламыз? Ал сіздер білгенсіздер ме? Қайраттың алғашқы есімі мүлдем Қайрат емес, ФК Локомотив болған. Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бүгін мен, Абу Файдаулет, және де бүгінгі документальный фильмде мен Қайрат туралы максимально көп информация беруге тырысамын. Зергорд тұрғандай бүгінгі матчыға өте үлкен ашуақ, ажиотаж көп. Қазір матчыға 30 минут қалды. 30 минут қалғанда мен билет алып үлгерем ба? Көрейік. Қазір ойықта орным қалма. Берек үмші сұмайын еді, да? Жоқ. Жоқ, маған үшкен еді. Кіре берді. Қанша келсе? Литр қаншада? 500-ден. 500-ден? Қанша келді? Қаншау. Біз да чебер. Каспийден. Кірзеді ода? Өржен, маңын саттым. Ага, жаңа сұрамақшы, почему сіздер мысалға екінші рет билет алып тұрсыңдар, но почему тегін деп тұрады осы нелерде? Тегін, сарға алып тұрсыңдар. Тегін алады. Кіре бер. Сіздер көріп тұрғандай, касса очереді өте көп болғаннан кейін мен перекупщиктерден билет сатып алған болатын. О, мен қазір 50-ші орын сектор юг. Вот мен бала кіргенем, кірмей жатып, бір какой-то движня, какой-то тюбелес па білмейм, екі адамды полиция шығарып жүрген екен. Не болған интернетте деп көлу керек, бірақ мен да какие-то претензия қоймақшы болған.